Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, yiántun uggwá báiye cúndor ze sual goijjé, jazahullahu khaira. Báiyor sualor hulasa óiye de, uggwá maiyafua háiz óiye otóba nefas óiye, maiyafua íbaye nomás fori no farer, ruza dóri no farer, maiyafua íbaye ehón hon amol gán gorónan afzol? Te añí báiyor sualor juab loiyaré hádir óiyi, fa aqulu billahi tawfiq. Te añár báiyor sualor juab óiye de, awwalan honó uggwá maiyafua háiz óiye de óile otóba nefas óiye de óile nomás ó fori no fare, ruza yó dóri no fare. Kintu ruza ziín niki asé iín gom ói gile goi dóri diya foribó, dóri dónnan foros. Nomás fori dónnan zoruri no, nomás fori diya no fore. Te ehón hotá óiye de, háiz ola maiyafuain de nomás ó fori no farer, ruza yó dóri no farer, hon amol gán goríle bála beci óibo? Te yiánor juab óiye de, bála amol dui dhoilla asé. Hodún bála amol óiye de ki muqayyad bil waqt, yáni wokto dóijja amol, e woktor mazé amol yián gorónnan ki beci óibo, afzol óibo. Masalan, batrumot gólibar cómot, gólibar agottú zibá dua asé íba forón. Batrumottú neeli baade zibá dua asé íba forón. Yáni óiye de tukkúnor mazé oinno ze honó amol gorónnattú afzol. Masalan, giyawa, la ilaha illallah zibá zikir asé íbattú aró dua íba forónnan tukkúnor mazé afzol. Endilla muazzine azan der, azanor juab don, e tukkúnor mazé oinno ze honó azkarottún aró, oinno ze honó bála amolottún aró, Kurane Pakor tilawotottún aró juab donan afzol. Kiyólla nofoliya ham yián óile ki muqayyad. Yián e tukkúnor mazé gorónan afzol, Kuran de ze honó cómot fori faror. Ebábe házinna de binnar zikir ókkol asé. Házinna binnar ziín niki ahadisor mazé wared óiye de zikir ókkol asé, lamba zikir. E házinna binnar zikir iín gorónnan afzol beci, oinno bála amol gorónottún aró, oinno azkarottún aró. Endilla honó uggwá manúic masalan magito aiccé, ocáhi manúic, dukkíto manúic, fokir, miskin, e tukkúnor mazé íbaré honó kessú dan gorón, yián afzol beci oinno ekkán bála amolottún aró. E hísafe honnán afzol buli hoilé, ze woktor mazé ziyán tokaza gorér yián afzol. Ar hodún amol asé de ziín niki wokto dóijja no, masalan Allar zikir asé. Allar zikir ze honó cómot, nerat, boirat, tiyat, ze honó cómot mazé gorí fare. E Allar zikir iín, e tukkúnor mazé Allar zikir iín gorónan afzol. E hísafe háiz ola maiyafuain de ze woktor mazé ze amol gán gorónan afzol yián goríbo, goríbo. Ar am woktor mazé Allar zikir ókkol beci, beci beci goríbo. Masalan, Subhanallah, Alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar asé. Tendilla niki Hozorot Samura bin Jundub rodiyallahu anhu rowayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, "Ahabbul kalami ilallahi ta'ala arba'un." Hóde Allar nozor beggúnottú aró posondida amol óiye de, posondida kalam óiye de ki sairgán, ér bútore Subhanallah, Alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ibá óiye de Muslim Corifor hadis, 2137 nomboror. Endilla Hozorot Sayyiduna Abu Huraira rodiyallahu anhu rowayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formade, "La an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams." Hóde añí Subhanallah, Alhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, e ibá forónnan añár nozdik beci fosón, mimma tala'at alaihi shams, zedin niki bel uiththé e din yiánottún aró, ortát honó dinor mazé ze honó amol gorónottún aró jinis yián añár nozdik beci afzol. Rosul sallallahu alaihi wasallam formade. E hadis ibáre ódode Imam Muslim rohimahullah rowayot goijjé 2695 nomboror mazé. Toi hulasa hotá, Allar zikir ókkol beci beci goríbo oinno am thaimor mazé. Toi yián íballa buli afzol. Hámaka yián gorónan afzol, yián gorónan mofzul, endilla honó hotá no. Acá gorí báiye sualor juab buzí faijjé. Toi ehón hotá óilde Kurane Pak fori faribó né háiz ola maiyafuainde? Háiz ola maiyafuainde Kurane Pak fori faribó náki no faribó, yiánor sombonde ahale elmor dui koul asé, jumhuror nozdik fori no faribó, walakin baz muhakkikin ókkolor nozdik fori faribó. Toi hulasa hotá, ze woktoye ze amolgánor tokaza gorér, ze bála amolgán gorónor tokaza gorér, e bála amol yián gorónan afzol. One am thaimor mazé Allar zikir azkar ókkol gorónan afzol. Allar zikir bout dhoilla asé. Ere bútottún masalan añí uggwá zikir hoói, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Zikir ibá. Acá gorí bái sualor juab buzí faijjó, wallahu a'lam.